Ti Masakbayan. Ti napalapas, masurun launay ni Ami, idinaamuan na amay sagayam a deportado ni Jeff. Di na ninamnama ana i-deport. Kat saanan anasaya at ipan nakilangan na kan ni Jeff. Kat pimanaw ni Jeff, iti balay da Ami. Iti matayan da Mark kan Kevin. Inawis ni Mark tigayam na, amapan da agsursuro nga ag-surfing, iti igit ti baybay. Nagustuhan da nga rod. Kat naibagada nga agsublidan tupay. Kabayatan na, iti matayan da Ami. Kalaat asim makita, ti tiyan ni Ami. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas anapauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mapantay di ospital. Mabit lang tenak mga yab iti taksi. Sige man nga rod, Mami. Nagsakit na talaga. Apay anasakit, kat saan ka pa imot nga aganak? Ingay mga yaban iti taksi. Marigatan ako. Sige nga rod, anak ko. Mabit lang. Apay ngay nagsakit matan di tiyan ko. Sapay awan da di abutanger. Uray isula ko mamot timang tulong kanya kiti kastoy akasasaad ko. Kastoy gayam no awan ti asawam. Ay, just kikit di. Umay ka na, anak ko. Kabalam ka di pa'y timag na. Marigatan ak, Mami. Kaslag pipikal dagiti sakak. Agpatulong ka dagiti karupa. Saan ka kabailan? Amangan pa'y kit din umatulid ta. Ay ko. Sa bali talaga ti sakit ti tiyan ko. Kastoy nga ta ti aganak. Hanggang sa anak pa'y mat nga aganak. Nakrigat mat gaya man. Humayon, anak. Inayabak ti driver. Sa labayon na kan. Tamapantayon. Hello, anak. Adda madi anapasamak ditoy. Apay ka di, Mami. Anya ti ko naman napasamak dita. Si makit ti tiyan ni Ami. Inyag ko dito ospital. Ngam ko na ti doktor nga ectopic pregnancy ka, no? Ectopic pregnancy, Mami? Kaasimat. Saan nga agbalin nga rod dayta? Taiterwar ti matres tinagyanan ti ubing, Mami. Huwag nga rod, anak ko. Inauna kumapay nga apukok. Kasalon ti kabsat ko, Mami. Addan iti operating room, anak. Sapay ko matawan dakas ang mapasamak kan kuana. Noda ka kuma dito May saka kuma ang mga sikaso kan kuana, anak ko. Mga lang ti live ko. Taumayak dita, Mami. Sige nga rod, anak. Bye. Apay ang matartaranta ka gayam. Adda ka di dangkas anak pasamak. Inak pa iji ospital gayam. Inak mangala iti live ko. Impanda ka no ni Ami iji ospital. Ha? Apay, anyat sakit na. Nagsakit ka no ti tiyan na. Kuna ti doktor, ectopic pregnancy ka no. Ala, kaasi matikabsat mo. Sapay umuna day jay asikog na. Wan nga rod gayam. Saan na bale? Taman na kaawat mo ti head nurse. Palubusan na klakit di. Ay, didak siguro palubusan nga aglib. Umayak kumamot ka. Sigurado dayta. Saan na ka palubusan? Tawan mo ti umno arason mo no apay nga aglib ka. Kanarigat no agidan ta nga aglib. Apay nga agdardaras ka, balasang kaw. Anya tinapasama. Inakbit iji ospital, nana. Mapanak mangala iti emergency leave ko. Agawid ak pa'y biit. Nay, apa yun? Anya tinapasamak? Impanda iti ospital ti kabsat ko, nana. Kasta ka day. Ala, ingka nga rodan tapno saan ka mataktak. Kung naglakit no apay nga agdardaras ka. Kat aglayon ka din nga agawid. Uwan, nana. Iso nga tugot kong tibag ko. Ala, agan-anad ka nga road, basang. Kumusta ka, Ami? Adda ka dito ospital. Naglivak. Apaman anaamuak nga da ka dito ospital. Kasano anaamuak nga da dito Imawag ni Mami. Tamadanagan iti kasasad mo. Dinardaras ko matan tinagliv. Apay nga ta.
Damo nga anak ko. Ectopic pay. Saan ka kumaunay nga agliday? Ado dagiti banag. No apay asaan nga iti matres tinagyanan ti ubing. Isumat lagayam. Nagsakit ti tiyan ko. Sa bali mat gayam tinagyanan ti ubing. Delikado no saan anaditek adagos. Mabalin ang maapektaran ka nga ina. Amo ka din ni Jeff tinapasamak ka ni Ami, Mami. Saan pa'y anak? Si kalaang tinawagak. Tamadanag anak, idi adda iti operating room. Masapul ama amuan na. Tapno amo na tinapasamak iti anak da, Mami. Ay, di tayo matamo no sa dino ti ayan na. Itchat tayo. Takarbangan na ama amuan tinapasamak. Ala, adakan ka no itchat mo anak ko. Uray kas na. Ipakaamok ka ni Ami. Noan niya timakunana. Ipakaamom inton makariing. Nakaturog pa'y ngamin. Uwan, Mami. Uray klang ang makariing. Tagsarita kami, may papan iti daytoy abanag. Mayat matkit di inumaamuan na. Tabarang inton umay. Agsinublianda nga agasawa. Dayta ti may sapanggap ko, Mami. Agsinublianda. Taagasawa daket nga rod. Awagak ni Jeff, ta ipakaamok tinapasamak kan ka. Pinanawan nakmutan. Anya pa lang ti pakasapulan kan kwa na ngay. Nga masapul amamuan na. Di mo amo, no dumdung to ti panawan. Kat umay nakitaan tinamnamaan na nga anak yo. Ha? Agsublin to nga ta? Amang kita iti agbalin ko mga anak mi? Amo na amasikog ka pinanawan na. Amang ano si Diran na ka, no saan mo nga ipakaamo tinapasamak. Awagam nga rod, tapno iso ti agbayad iti bill ti ospital. Saan aday tagbayad ti makagapo, tapno ipakaamom tinapasamak kan ka. Karbengan na amaamuan, taputot na ti ubing, kan asawa na ka. Sige nga rod, tadyak pa'y mo't makatrabaho, takas timotan tinapasamak kanya. Hello, sino da ito, eh? Hello, Jeff. Ipakaamok nga da ni Ami dito ospital. Apay nga da iti ospital. Anya tinapasamak. Ectopic pregnancy. Kapilitan anayro artifitos. Ta saan akusto tinagyanan na. Kat, kumusta ni Ami? Maladingitan. Ngam nasaya at matanti ka sa saad na. Agpaimbaglangan. Anya nga ospital ti ayan na. Iti kaasitgan nga ospital iti ili. O sige, umayak nga rod dita. Bye. Umay ka ni Jeff dito yung ospital, Mami. Isuti ko na itay nagsarita kami babain iti cellphone. Imbag man ta saan nagsukat iti contact number iti pinanawan na ti kapsat mo anak ko. Naira na naka-online, Mami. Inawagak, babain iti messenger. Masiguradok ang maladingitan. Tao mo na aputot na. Anya nga rod ngay, Mami. Awan ti maaramidan tayo, Tada di tayo. Umuna kumapay a baby tayo. Kastamot tan tinapasamak. Awanin maaramidan tayo. Tanapasamak kan, Mami. Mailuyusak no makitak ng agsangsangit ti kabsat mo. Anya tinapasamak. Saan mo pa'y may takabulanan? Basta, bigla nagsakit ti tiyan ko. Ectopic pregnancy kano ko na ti doktor. Okay, aginanak ang ruden. Tapno dalas ka pumigsa, kat makaawid tayon. Agbayag ka kadi dito eh. Bantayan ka, kasi mat ni Mami. Agdandanag ka nagpuypuyat. Napanandan ka ni Ivy. Rimwardamat, idi nakita dangadaak. Napandan sa iti kantin iti daytoy ospital. Amang ano mabisindan. Di da pa'y namin nagmerienda. Anya ti kayat mo akanen? Saan pa'y amabalin? Urayak pa'y tibilin ti doktor.
Di mo ka di madlaw. Manipod nagawid tayo dito'y balay. As-asikaswan na ka na imbag ti asawam. Uray saan anasaya at titratom idekan ko na. Wan nga rod, mami. Makonsensya akpay kit din. Iso asan arumbang apagawidem. Pagyanam dito'y katag sinubyan kayo nanak ko. Wan, mami. Dumawatakkan kwa na iti pamakawan. Agyaman akan ka anak ko. Masiguradok ang maaddaan kayong tumatlaang iti anak. Nadungumot gayam. Uray kaslabutangar a tao. Saan ang maala iti surat ti tao? Tapnos gaam ti kinadalos ti puso na. Dayta kat babaan iti aramid. Nasurunak ngamin. Idinaamwak na i-deport, mami. Ngam adamat makonvict akas kriminal nga uray inosente. Adamat managdakdakas ngam pulos asaan anatiliw. Nawaya. Kaya tiyo asawan? Amangan no inosente ni Jeff, mami? Saan nga iti kasta anak ko? Adda dagiti nagbasol ngam agbabawi ka nagbalbaliw. Ikan kumaida iti gundaway ang makilangan kada tayo. Dagiti nagbaliw akas normal a tao. Bro, intun bigat. Mapantamanan, ijaigit ti baybay. Apag-iso, awan opisina inton bigat. Intan to man na nag-surfing. Aglumbata, tamo tamutten. Uy, kumarit ka mo ta, bro. Nalaing ka ka din. Amok matbasitan, bro. Sika ngay. Kumarit ka ka di iti lumba. Saan ka apaayen, bro? Matungpal ti kalikagom mo. Ket, anya nga iti pustahan ta. Anya nga ta tinasaya ta pusta. Sika ti rumbang agpanunot, ta sika ti kimarit. Okay. Di maabak, iso ti taya, ije resto bar. Ha? Ay, kato na. Sa anak apabak, bro. Ipasiguradok, asaan asyak ti taya, ije resto bar. Para makita, no asinon to ti taya, bro. Makitam ka di ti marker, ti medyo adayo, bro. Un, bro. Aglumbata amapan. Ken agsubli, baba ni ti surfing board. Ije ti pagrikusan ta. Sige nga rod, bro. Okay. Agbilang ak iti talo. Agtaray ta nga aggapo dito eh. Agsurfing ta, no makadanon ta iti danom, nga agturong ijay. Ariglado, bro. Kat isaganam ti kwartam. Taintanto ijay resto bar, inton malam. Saan nga ta sikat ti agsagana, bro? Ha? Ay, ti pasamak ti mangibaga. No asino kadata ti aggasto, bro. Ala, agbilang kan. Apa yan gayam? Anya ti mapaspasamag? Aging ginagayam. Kasanon dagiti pasyente. Alangan arumorta. Anya ti aramiden ta? Dito mat mairwar dagiti pasyente. Kasanon, agyan ta kadilat ta dito ayanda, gayam. Itarayan ta ka di eda? Di damat makataray arumwar. Diya ka mo taramidak. Kasano numarba to'y pasdag? Sakruyak di may isang ubing. Sakruyak mat di may isa tarumwar ta. Kasanon tinaduma? Subliantan ti daduma. Pangikabilan ta ngay kadakwata. Sapay ang tudong agpaiso. Kevin! Ayan mo! Diya ko makita tigayim ko. Nagdakkel itay ti daluyon. Kat di na naibalansi ti bagina. Masapul nga inak agparayat. Tapno matulungan mi ti gayam ko. Anya pa ay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Tarigagay. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWD 540.
Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.